Burung penjaga hutan dahulu kala di sebuah hutan hijau, hiduplah seekor burung berwarna emas bernama si Raja Wali. Ia dipercaya para haiwan sebagai penjaga hutan karena suaranya mampu mengusir pemburu jahat. Namun suatu hari seorang pemburu ingin menangkap Raja Wali untuk dijual. Ia memasang jerat di pohon tertinggi. Saat Raja Wali hampir terperangkap, hewan-hewan lain, rusa, monyet dan kelinci bersatu melepaskan jerat itu. Raja Wali pun selamat dan sebagai balasannya ia berjanji akan selalu menjaga hutan dari bahaya. Konon, hingga kini suara Raja Wali di hutan adalah tanda bahawa alam masih terlindungi. Pesan moral, jika kita bersatu menjaga alam, maka alam pun akan menjaga kita.